Novum Testamentum, Evangelium secundum Matthaeum, capitulum quintum. Quod sioculus tus dexter scandaliza te, erueum et proiceps te, expeditenim tibi ut periatunum membrorum tuorum, quam totum corpus tum ita turin Gehenna. Et si dextra manus tua scandaliza te, abscitiam et proiceps te, expeditenim tibi ut periatunum membrorum tuorum, quam totum corpus tuum abeat in Gehenna. Epistula Sancti Pauli ad Galatas, capitulum quintum. Caro enim, concupiscit adversus spiritu, spiritus aut adversus carnem, haec in vicem adversantur, ut non, quaecunque ultis, illa faciatis. Quod si spiritu tu cimini, non estis sub lege. Manifest autem sunt opera carnis, quae sunt fornicatio, immunditia, luxuria, idolorum servitus, beneficia, inimicitiae, contentiones, aemulationes, irae, rixae, dissensiones, sectae, invidiae, ebrietates, commissationes, et dissimilia. Quae praedico vobis, sicut praedixi, quoniam, qui tali agunt, regnum Dei non consequentur. Fructus autem spiritus est caritas, gaudium, pax, longanimitas, benignitas, bonitas, fides, mansuetudo, continentia. Adversus uius modi non est lex. Qui autem sunt Christi Iesu, carnem crucifixerunt cum vitiis et concupiscentiis. Si vivimus spiritu, spiritu et ambulemus. Non efficiamur in annis gloriae cupidi, invicem provocantes, invicem invidentes.